N pʋʋsa yãmba ne woto toone wẽnde. Salamu alaikum. Yãmb sẽn wa n tɩ be Burkina Faso zĩig ning n dɩk tõnd d pʋʋsdɩ lame bee zãma zẽng me n dɩk tõndo tõnd pʋʋsdɩ lame tɩ mime tɩ be yaa tãng zug bugum da koeesã fãa tara tõnd kibara rũndã tõnd yãka yam na n sõse sẽn kẽed ne tõnd saam dãmba tõnd yaab rãmb kẽera Wẽnnaam sẽn ning barka wa b sẽn ning yãmb ne maam barka tɩ b yʋʋmã tõe n vẽsge n tõe n dogl wala koabga sã n yel woto ne nina na n zĩ na n roog n bala wala togla television bala yetɩ gom ninga bãmb sẽn dat n wa ne dũnna wã a ka bũmb sẽn yaa sɩda la tõnd tẽeda taa wakat la wakat fãa tɩ d sã n wa yetɩ d bõn-daoo tɩ tara d sẽn gãdẽ dẽl tõnd yãka yam dũnna n na n kẽng n zurg province sẽn wa n tɩ yɩ Damia commune pʋga tẽng ninga b sẽn boond tɩ Karawo sẽn yaa kugdgẽ so tɩ pʋg-yãang sẽn ta yʋʋm koabga la kãag n tĩimsi n be be tɩ tõnd tɩ sõse n na n wa taas yãmb kaseta la tõog n sok yãmb n gese ninsaal sãn vɩɩm t'a yʋʋmã wa waoolg n tɩg n ta wotone yaa yẽnda n bãnga yõorã zãab bɩ yaa naabã Wẽnnaam n tʋma yel-solemde sẽn gomd ne yãmbã ka tõe n tus n lubi a ka tõe n yik n delle yãmb la sababã sapẽn-daowã ka zoet nis barka Jonathan Ilbud n be masĩn dãmbã zĩigẽ sõsga yaa neng ne neng 25 37 62 90 tɩ yãmb tõe n wa bool kaane yãmb me kõ tagsgo dɩl ka le kaane d na n wa tɩ paama d sõsd n taasã. Dɩl d pʋʋra taab n yeelame ne sõsd n taas yaa neb a yiibu d na n sɩnga dɩtgã tɩ d pʋʋs yãmba. Fa Emmanuel yibe kɛɛma laafɩ bala m yʋʋr la André Eugène n sõmd yil buudo m yaa sapõn-daoa waoogrã yaa noome sapõn n yɩɩda. Dũnna bõ yaa tɩ bõ yãmba. Mam yaa a Bugma Bukare Vincent, mam yaa mɛg neda. Bon dɩl dũnna sã yaa wa yaa basa tɩ maam yõng la m beeme. Beeme bee sõma bee sõma malg n bee sõma tɩ d yaool n sõsa bala sã n yaa vote nan tũ normalement wã tõnd tara majorité dɩl tõnd wa yeta soaba dĩnã yãmb tũ n kẽ ka ye ka be ye dell m sã n bɩ sed sõsd n taasa a wotone pa kaset sẽn yaa pʋgã tõnd na n babsa masin dãmbã zĩig dãmba tɩ b tɩ wilg tõnd pɔg-yãangã pɔg-yãangã sẽn na n yi b roogẽ tõnd wilg yãmb tɩ b taa yʋʋm koabg n doglg yaa bãmb zakã ra kõor la wotone b taa yʋʋm koabga n doglge pɔg-yãangã na n yi b roogẽ wã n wa zĩnd ne tõndo n sõs ne tõndo n kõ tõnd vẽenem bãmb vɩɩmã sẽn yɩ a soaba bãmb zĩnd ne b zakã soab tɩ yɩ to-toone rũn kãngã ne bãmb me sẽn ket n tõe n maan bũmb ninga dɩll d datame tɩ nin-buiida ned fãa yoka toor sõma tɩ bala yʋʋmã sẽn pabg n vẽsg wotone wã goamã yaa too tɩ d kelge tɩ d na yaool n wa paam taaba dɩll Jonathan Ilbudo sõng n ned pɔg-yãangã d yaaba kʋʋma. A yʋʋra la kʋʋma a sigd n kõ koeema a yɛlg pɛm tʋʋr fad a bao ya tʋgr paabo n bao a rɩka maam n kõ a ya birga la ba-baoogo a rɩk maam n kõ rũni rãmb sẽn boonda naab yʋʋr yɩ bi-baoodga a ba wa sẽn tʋm kugr n doaga a yʋʋra a ba wa vẽlma rũniyã a ba wã boola la a tãnga rũni rãmb boola la a naab yʋʋre boola a naab yʋʋra ned sã n dɩk f bũmb n kõ neda a tara waoogdo a sã n kẽng raaga a ka wa pɩda n ka kɛɛde bas tɩ a ra rɛsãm be lebga wa biig ne a ma a tara waoogdo y la yɩ raaga a wa n yeele nin-kẽem sã n dʋ raaga bɩ kuli yaa ninga fo sẽn zĩ raaga lebga foom yaa ning paamda foom daagẽ wã fo ka le tara paka ye la sã n dʋ bɩ kule dẽ la a loɛɛ a taoorã dẽ la a lʋɩ a naab yʋʋr taoorã wa biiga ne a ma la lame tɩ yẽ sẽn yɩ bi-baoodga n ka bãng a ma wã sẽn bao wakat ning la yɩɩ bi-baoodga a ba wã boola la a tãnga n tã alkɩ yaoaba rũni rãmb boola la a naab yʋʋre. N tã alkiyoogr yella mam yik n loɛɛ kaoora n kẽ mi-kẽem sã n doora a bɩs kuli zĩig-sobg n sa lebga yɛla tɩ da sã n yaa zaabo tõnd zaa taaba m zã taaba sãn ka biig ne a ma m zã taaba wa mam la a yĩn histoire m zã taaba noa ne a kelem rɩla mam dɩka roogo m maana wãn n ket tɩ nan ka yi t'a yɛ yaa pãagã n gʋdgi tɩ yaa pãagã n gʋdg pãagã ka gʋdg a yeta yɛ n na ka ta yiime rẽ yĩnga yaa ay ninsaalba sã n dɩk f bũmb n kõ ned t'a rata fo mii bala a zãab yaa sõama fo baoogame sẽn be a zak pʋgã a sũur yaa noogo ne Wẽnde a sẽn leb n wa a yã bilgr lebg n zakẽ wã sã n ta yʋngo yẽ goama sãn ta yʋng la yik manam n pa rɩ a bes rɩg bala n kõ pʋsg naoã noor t'a rɩk fo n kõ-rã. Tõnd laadame, tõnd laada yaa sã n yet tɩ bes renga, bes reng na paam pag rũnna, tõnd laada rẽ n zõke la me bɩ a roog wã. A rẽ yĩnga yaa yã zoata sã n ka zamaana sẽn wa m ka rat n sã n ges bala a menga yels a menga yaa zũngulgo ka rat n zĩnd ne neb-sõma ye. La wẽnnaamã sẽn yiisã wã yaa m ka tõe n yet tɩ m yaa zũngulgu m ka zĩnd ne neb-sõma ye. Rẽ yĩnga m na n yeelame tɩ wãna m ka kẽng rog-tore rɩ-wã yẽ m sã n kẽngẽ m miime tɩ m kẽnga rog-tor yĩngre, m ka kẽng rog-tor yĩng ye. M zĩi zakẽ wã bala n bɩ tɩsa t'a le zĩ ne a kamba rẽ yĩnga n togsda nins sẽn yã, togsda sẽn tʋm bõe-ninga. Rũnna rɩɩbã ka noom ye, sãn da noomẽ mam yik bãadmã tɛka ya a rɩtame rɩ ka noomdã. Pagba ka maan di-sõngo, fo sãn da maan dɩɩbo fo sɩda sã n neẽ t'a zugã pɛlgame, fo mika noorã koom ka noom la. Fo na n maana rɩɩba tɩ yɩ sõmbo, fo kos sɩda t'a rɩ, fo me rɩ ka ma. Bãmb noa sẽn noomã ay bãmb yaa b rɩ tɩ b ratame tɛka. Tõnd yaame roog wã sẽn ki kʋ-rɩta me roog wã yetɩ yaaba kẽ tɩ mam pa kẽede zẽ-tʋm-toal ye, zẽ-tʋm-toala. M sã n wa n kẽ toala, ad bi-pagba, tigr tɛya, ad kees rãmba tɩ b kẽ n dogs kees rãmba n yãgs n sẽgne. Sã n tɩ roog yaa wa zĩig sobgã yaa b ye sẽgs n dʋʋge, zĩig yẽ yaa tɩ b yɛɛda. Kella zẽ-tʋm-toala, m ka kẽnd zẽ-tʋm-toal ye. Ay rẽ me tɩ b ra tarame laadẽ. M ka kẽ zẽ-tʋm-toala ay ay tõnd da rɩta noog yaa tõnd dʋg dũnna rãmba ka rog n tɩ bɩtẽ ye. Yãng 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 sika n degle. Tõnd na n kẽda yaa noog tõnd da kɛta aya yaa moonã b kolgo yaa rog zũuni tõnd ka bãng roomã a zĩ ye. Moonã b kolgo sãn yeela yaa bilg le baoɔ yẽ rosã gãeeme tõnd na n wʋma bãmb n yals nin-tiuudg wa sẽn yaasã. Walay m ning rɩ-doose tɩ yɩ neere Wẽnnaam taoore, Wẽnnaam ning sẽn senga rũni wã y na yɩ neere ne y poorẽ la taoor la yĩngr la tẽnga. Maam n ning y zɩlem kõngo na n pʋʋs-y la bark wʋsgo. N na n ning-y la zɩlem sõngo tɩ yɩ neere ne y ba rãmba la y ma rãmba la Wẽnnaam ning sẽn yiisa yãmba tɩ bao doaga bũmb kõn maan yãmb weesa a naase tɩ yɩ neere beoogo la yɩta. N ning la ne y pagba ne y kamba. Y na n yɩɩ sõma Wẽnnaam nengẽ. Dɩl wẽna yɛd gosgã tɩ pʋgã yaa maaned la doos wala yãmb me sẽn kelgã. Tõnd ka yet tɩ tã wa yetɩ aded bõn-dao d tara d sẽn tik n bɩ yãmb kelga pʋgã yãngã goama. Yaa woto. Yaa bõe la yãmb gom ya? Ayo, pʋg-yãng sẽn goma yaa la yãmb pipi tɩ n deng n wa ne nin-ninsã yʋʋm sẽn zãabã n tat yʋʋm koabgã. Mam menga nin-kẽem tara yʋʋm koabg rõndã. N vɩ. B ket n vɩɩme tɩ yagensã ne yagn tʋbrã kẽesã yetɩ bãmb na n tigsa taab n tɩ pʋʋs b yaab tɩ b yaab paama yʋʋm koabga. La rẽ ka tõnd b kambã goam, yaa yagensã n dat n maan dẽnda. M gomdẽ koɛɛ-koɛɛg n sẽ wã, pʋg-yãangã kʋʋm sẽn gom bũmb ninga wã yaa mam yɛla tab yɛla naas la m na n kok rãnda. Pipi b sɩda yʋʋre, b yeelame tɩ b ma wã sẽn dogbã pʋdb la tẽnga, la nebã fãa wa n boond la naab yʋʋre. Ned sã n boond ne tɩ naab yʋʋre, yaa tɩ naabã sẽn deeg naamã b sakẽ wã bɩ b tẽngẽ wã, yʋʋr n dag n yaa tẽnga. La yãmb meng mi tɩ tõnd moosẽ wã, naab sã n deeg naam n sɛ, b pa boonda yʋʋr ye. Neb nins sãn be b tẽngẽ wã n tar naabã yʋʋr buudu, tɩ b zoeta b na n wa bool yʋ-kãng tɩ Wẽnda boonda naabã, bãmb dãmbã fãa b lebgd lame n boond tɩ naab yʋʋr. Rẽnd b sɩda naab yʋʋrã. Võor la woto. Võor la woto. A yiib soaba, yãmb get pʋg-yãangã, b yẽna vɩɩme. Moosã yeelame tɩ Wẽnna kɩt yãmb dog kamba bɩ b zãba tɩ b yẽna yi, tɩ b wa tõog n zã yãmb me tɩ y yẽna vɩ. Pʋg-yãangã yẽna sẽn vɩ wã, a yẽe zãabo la a yẽna sẽn vɩ wã. La sẽn ya kam ninga n zãb pʋg-yãansã tɩ b yẽna vɩ wã, pʋg-yãangã doa na n siga a kambã. Wãna re? Yɛla yiibã la woto. Koɛɛka be. Tãab n soaba, pʋg-yãangã yeelame tɩ yẽ ne sɩda zãag taaba. B bii ne a ma. Wa ne bii ne a ma. A sãn kẽ, tɩ a sɩda sãn kẽng raag n ka wa, a ka kẽede. A sã n wa la a sẽn yet ad fo sãn kẽng raagã bɩs tɩ yẽg wa yir pĩnda. A sɩda sã n kẽ tɩ yibeoog yik t'a a ka yẽ sɩda t'a yiri, la a sẽn kẽed n soka yeelame tɩ bõe tɩ fo nan ka yi. Yaa pãa n gudg bɩ yeelame tɩ wãn tɩ fo nan ka yike. Pʋg-yãangã sẽn togs bũmb ninga wã, ned ning sẽn dat n kaoosa yɩnga, yaa fo sẽn na n mi foo ne sẽn zĩb rãmbã n vɩ ne taabã zãab bala. Yõ-wokã ka yɩɩdẽ, a ka tar zĩig n daadẽ, a ka tar zĩig n gẽesdẽ. Yaa fo sẽn vɩ neb rãmbã, fo sã n maand b neer tɩ yãmb zemsa taaba, yõ-wokã na n waame. Koɛɛga be. Monsieur Bugma Vincent, yãmb yaa pʋg-yãangã zakẽ neda. Bon, pipi tõnd na n sok yãmba, yãmb pʋg-yãangã yãmb kell bala n be yãmb be nebã, yãmb tõe n gomda b goamã n yɩɩda wala tõnd. B yeelame tɩ bõe pipi, yãmb tõe n goma ne tõnd pʋg-yãangã yell bɩ, bala yãmb rog n mik-b lame, yãmb mib lame n yɩɩd tõndo. Yãmb me dag n le yɩ sababo tɩ tõnd na n wʋm pʋg-yãangã kibare n yik n zomb n ba basba. Sã yaa ne pʋg-yãangã tɩ tõog n wʋma kibar wotone, ne tõndo tõnd na yaa bõonesẽ tɩ tõog n bãng pʋg-yãangã sengd sẽn yaa to-to. La tõnd sẽn mi bala, mam sẽn wa n dog wakate, walla mam neng sẽn wa n sẽng n na n puk wakate, yɩ tɩ mam yã pʋg-yãangã meng t'a a yaa pʋg-yãang la bala. T'a zoe yaa pʋg-yãanga. Yɩ t'a zoe yaa pʋg-yãanga. La wakat kãnga, tõnd pʋga lame tɩ n kẽnd b zakẽ wã n sõsda pɩsã yaa mam ba wã kʋʋd la yẽnda rɩya. Donc mam ba wã kʋʋd yẽ sẽn dɩ wã, yẽ n lebg wa mam ba masã. Tɩ mam sã n da yet m yikdame n dabd lekɔllã, mam kẽngda beene la m yaoog kẽnge. T'a sɩd sɩng n na n zã tõndo Wẽnd kɩɩbse haal n tɩg n tã wakat kãnga. La ne wotone a sã n wʋm tɩ mam waa yirã bala, a yɛ tao-tao bala, a sẽn da tõe n ket n kẽna, a watame n wa suk mam yelle. La mam me pa kuiisi tɩ mam pa kẽng a nengẽ ye. Donc yaa mam sẽn tar ne n kẽ ne pʋg-yãangã wɛɛngẽ yaa a wotone. Koɛɛga be. Bon, mam me na n bõs n leoka vɩl tɩ bala mam me zu-nugu wã ne yãmba, mam me zu-nugu sẽn wa n tɩg n welg ne yãmb zĩig ninga, yaa tɩ mam pabg n babsa pʋg-yãangã. B rʋʋg wã tõnd tɩ kẽeme n lik n gese. B sẽn wa n tɩ kẽndã fãa gilli fãa yɩ mam nifi. Woto. B goamã pʋg pipi nanda. Bon, na nan tɩ m wa b goamã pʋga, b sẽn be tẽng ninga wã, tẽngã yʋʋr la Karaogo. Karaogo me yaa me commune n so. N so la yaa yaama. Kugdge. Kugdgẽ, bãmb sakda kugdgẽ. N ge n ge n ge. Dɩl yaa tẽng sẽn pabg n be kereng bilfu. Woto. Pʋg-yãangã goam pʋga, pʋg-yãangã goma bãmb neb sɩda sẽn yɩ to-to. Yaa sɩda. Mi t'a yɩ nonglem sɩd-sɩda. Woto bala. B wilga bãmb nin-kẽemã sẽn wa n dɩk bãmb n na n kõ b sɩdã, a sẽn tũ no-kẽnd ninga. Woto. Tɩ bãmb wa n dabd be wã, a yaa tɩ la ne bãmb tɩ tõog n yɩ mak sõngo n na yɩl n da sãama buudã sũur ye. Woto. Pʋg-yãangã wilgame tɩ bãmb neb sɩdã b vɩɩmã pʋga yɩ wala biig neema. Woto bala. B zãsa taaba. Yaa sɩda. Bãmb pa gũsb sɩdã gõeem. Sɩda me ka gũs bãmb. Sɩdã me ka gũs bãmb gõeem. Woto bala. B wilga bãmb sẽn zãsb sɩdã to-to wala rɩɩb wɛɛngẽ, b da sɛg n to-to n kõtba. Pʋg-yãng tɩ bãmb pa ning rʋmã zie. Bãmb pa ningd rʋmã zie wa rũnã rãmbã ye. Rʋgda me tɩ bɩ. N dʋgda me tɩ bɩ. Ka rʋgda kãan kãon bala. Baa n dʋ wotone. Bõn, pʋg-yãangã leb n goma bũmb me yembd yell beene. Yãmb yãa sẽn wa n sõs ne tõnd n sa wa, b sẽn yik n na n tɩ kẽb roog wã, yãmb la sẽn yẽ roog wã, roogã pʋg kõom ad yaa terb koe. Yaa sɩda. Yaa terb sɩd-sɩda. La pʋg-yãangã yeelame tɩ bãmb n tãag woto ne bãmb ka ra tɔl doog pʋgẽ gãane. N ge. Tɔl dot n be zakẽ wã la ka wẽnd b rata tɔlla doog pʋgẽ gãande. B kell n gãe b ro-moagã pʋga bɩ bõe. Ya woto. B kell n gãe b ro-moagã pʋga, wala yãmb sãn get n na n yãam tɩ b kẽnda, b wa n kolg b rignoorã wã, b yẽgdame n na n tɩ kẽ b roogẽ wã, hal tɩ a yaa bũmbu sẽn yaa wala sĩnem bud bala. Tõnd mengã ned sẽn zĩnd beene wã, tõnd da ka mi tɩ pʋg-yãngã yʋʋsem t'a to-to wã yaa ned sẽn tõe n ket n baas n tik rao n kẽn ye. La rɩ fãa gilli b maaname tɩ tõnd sũur yaa noogo tɩ tãag zĩig ninga sẽn na n kõ tõnd zɩlmã wã. B pa mi yãmb sẽn dat n paasa bũmbu, bũmb sẽn ka be sẽn na n paase d na n babsa ka-rao naaba ne pʋg-yãngã biiga yembre, tɩ bãmb me tɩ gomd n tõnd pʋg-yãngã yell bilfu tɩ d na wala wa paam taaba. Mam dag n dat n paas bũmb ninga yaa pʋg-yãngã sẽn ning zelemdã zĩig ninga wã. Yãmb mengã miime tɩ ba sãn ka tõnd sẽn kẽ weoog zãnga yaa ninsaal sã n vɩ tõnd moosẽ wã, ninsaal baooda a ba doaaga la ninsaal baooda a ma doaag n yɩɩda. Tõnd yaa rao n zĩ n nonga tõnd yaa raopa, tõnd yaa raopa, la tõnd mengã miime tɩ ma doaag sẽn pʋgd bii yɩɩda baaba doaag sẽn pʋgda. Naongã ka a yembre wa, naongã ka a yembre ye, yẽ yaa vẽelega, yẽ yaa tãsga, ka be waooleng ye. Rẽnd fo sã n doge tɩ fo zugã yaa noor tɩ fo yẽnd f ma bɩ zãa la f bõsa ba t'a ning fo doaag wa pʋg-yãngã sẽn ning doaagã, fo yɛl ka tõe n sãam dũni wã ye. La rũnã wã kamba toog ka be ne b ba tɩ b ka gom ne b ma ye. Sã n seg m menga tɩ baaba wa bɩ ma wã ka tõe n yẽ nuu n kõ ye, a bas n faada ne ning sẽn tõe n kõ yẽ pisi. Da zã zĩ ye, yaa yel-kãngã me n tardã yẽ soaba yaa yẽ bãame la sẽn piu tẽngã tɩ dɩlame tɩ n paas bũmb tɩ yaool lebg n wa témoignage rãmbã zugu. Tõnd tɩ ta pʋg-yãngã sẽn bɩ a roogẽ wã tɩ yãmb yɩl n tõog tɩ pʋg-yãngã yi woto yaa soagla. Wilgame tɩ tõnd tɩ ta wã, tẽngã naab kongẽ n wa lik n yeel b lame kʋʋma wa yita bukra waame tɩ ned n be tẽngã pʋga yaa rao-kãngã, ned n be tẽngã pʋgã tɩ sã n yaa wa yãmb mi tɩ gãeng me tara zoa. Yaa sɩda. Sã n yaa pʋdã yẽ soaba yʋʋrã. Yaa pʋg-yãng na. B n tɔga tɩ a bukra n wa wã la b sʋk t'a be ye tɩ b yeta be yɩnga tɩ b yaood na n sɩng yiib masã. Dɩl pʋg-yẽ sẽn ta woto seka yik n bob meng n kẽnge n tɩ gos b zɩlemde t'a sõngdame la y sẽn ka rat gom kã sẽn kelga yaa waas talla yaoore. Masd na n kẽngame n tɩ kelg ka-rao naaba ne pʋg-yãngã biiga yembr sẽn be zakã pʋga, wala bãmb n lebg zakã soab masã, tɩ bãmb me kõ tõnd vẽenem bilfu n kẽed ne pʋg-yãngã tɩ d na wa n paam taaba. A bɩ kaasgã yẽ a rãmbã sã n masã bãmb wẽ pis ne tɩ bũmb dogl la y pugla me n ka le tõe n kẽd wã, y pugla bala yẽ me pis ne pis wa yẽm rat n waame. Mam sẽn yã ada naab tɩ b zĩka talla bãa le yɩ wa sʋlga. Tɩ tõnd kẽng mam tolg n dig wogdg ra kaas wã tɩ ra tɩɩmã la logtr rira ka kẽga ne wã tõnd nan ka yã logtr riri. Ay tõnd ka bãnga kʋʋm peere. Kʋʋm n pee tɩ tõnd yaa bõolgo dɩ tɩ d pʋgẽ nan ka rog ye. Yaa d yaabã tɩ we pɔg-bila t'a rɩk n kõ a yao naab yʋʋre. A rɩ wã d ka tõe n zãng d moogã peere wakate. Tõnd me sẽn yã b rãmb beeme yaa la yã wã yẽ d ka yã peere. Ayɛ mam yẽ sẽn yɩɩd sãn ka mir sẽm mam n yaa mam kẽemã, bãmba fãa mam n yɩɩdame la m ka yã ye. Yã wã ka yik bãag tɩ tõnd dɩka n kẽng mɛk ka tɩ d yetɩ wa zorg menge. Wa tõnd yẽ sẽn zoe n yigiidã n sagd n yʋʋdẽ wã. Yaa sagba bala yaa a rɩɩbo. Masã wã a kambã sẽn yaa sõama wã yẽ la b wilsã makoroni wã pakẽ sã n sa pakã yit wogdg n le wa. Bala bʋka n le wa n kõ la pak bedrã yẽ me nan ka sa ye la a kõ a kaam t'a tongd me le wa le wa kõ a makoroni wã pak bedr yaas. Yaa yẽ sẽ yĩn-toog yaa yẽ zabrã yaa yẽ. Mam zĩ wã ne yaa fõgs nembã ka tõe n dɩ a kaamẽ la a ka sãad dɛ. Kaam dĩmẽ a sãn ning ayɛ a rɩ yaa baa fɩ. La tõnd me sãn dɩ kaam pisi rĩnã d sã. Kolem wã yẽ sẽ a tõe n maana yẽ laag la a ka koosda gɛlɛd n dʋga yẽ bala n wa sa. Yaa woto. Tõnd me nan ka yik be wogda ne a wogda tõnd nan ka yã tɩ yã wã yik n waas kotoolgo ye. Ayɛ ad sẽn be ka ya ko-maasga tõnd me ka rengdã n yike. Yaa a zugã n wa n maan wa kinkirsi t'a goama wa sãn ka naaba m sã n pẽlga a yellame tɩ mam dat n kʋʋ yẽ. Sãn ka tõnd ka yã yã wã a me sẽn puk tɛka pa yã a logtr riri. M yãa tɩ tãa rũnu-rũnu yã wã ka kẽng logtr dir pa raar ye. Yaa raar fãa ne kɩ a moto bala. A sẽn dɩ rɩɩb ninsã sẽ tõnd ne sẽn wa n kẽ nasaar rã n dɩ rɩɩbã ta tar tõnd tɩ tõnd ka le mi sẽn yaa rɩɩb ninga ye. A kʋʋm dãmb a yaa wa m da bilgda ne a sɩda. Yaa kol-moagã yaa yasem moaaga, kol-moagã yaa yasem moaaga. Dẽ tɩ yaarem meng ka wao wɛ, yaa yasem moaagã wɛ n be wɛ tɩ b yãkd n ningd yẽeda ne kol-moagã wɛ. A sẽn da tagsd tɩ pĩndã woto mam yaabã tɩʋʋrame ne naabã noam dãmb wae tɩ y tar nin-pabdã dũ-zũunã woto ka tõe n pidg n sa ye. Tõnd fãa yãa rẽnda, a dʋʋm me. Rogd n taas ka wã yẽ rũnna sẽn so wã yẽ m pa le wʋm t'a b fãa boondame t'a ba-kʋʋma. Ba naab rãmb pʋg-yãangã a yee n naame, yẽ soaba n yaa tõnd ma kãsenga, yẽ n da boonda t'a kʋʋma. Bãmba fãa yaa m ba kʋʋm. Kudg ba-bul-wãad menga a ba-yirã yeelame tɩ bãmb meng ka le tara ba-bõnd soab yaas ye, lebga m ba-bõnd masã bala. Tõnd me sẽn mam yɛs rãmba fãa yeelame tɩ yaa yẽ n yaa bãmb fãa fãa masã. Tõnd me sẽn be ka wã bõnd soab ka le be tõnd tẽngã ka yaas ye. Kudnaab sẽn so wã ayɛ yaa m ba-kʋʋm bala n be ka masã. Ba yaamã sãn ka kʋʋl ning yãmb sẽn yã sorẽ wã, m ba nasã tog n yaa sãn ka bãmba ayɛ. Tɩ kʋʋm ka le tar dog n taaka ye. Ayɛ a ba-yirã meng yaa ned a yen n be be yaa yamba la yẽ n kẽemã yamba yaa a yaoolɛ. Sẽn be be wã fãa ai a kʋʋm to ka le be ye. Tõnd tẽngã ka wã ayɛ. Raabã sãn ka rɩɩbã bala a yam ka le ne sẽn dat bũmb sãn ka rɩɩbã masã bala. Yaa rɩɩbã bala la yẽ baood, sãn ka rɩɩbã bala yaa yẽ la a baooda, ka re yaa yɛ. A ka tar bũmb n gom tɩ sãn ka rɩɩbã yell bala. Yamã ka le ne sẽn tõe n le zĩnd n yet tɩ ned maan woto yaas wa. Wala rɩɩbã sẽ yẽnda sẽ a bolgda yaa tõnd meng ka tõdg wala. Yẽ n bolgdã mam zĩ wã sãn da kurkur kobsi sãn dʋg n wãbe beoog menga yãmb na n yãame t'a yi bũmb pa maanda dɛ. Tõnd zĩ wã n wãb kurkur koabga beoog n pa na n yi. Sãn tar ko-baasdga yaa wẽnna ning yãmb barka, wẽnna pids yãmb tẽebo tɩ dũni wã sẽn datã b yet tɩ yaa magb la naabã saand n yeela woto tɩ mam yet tɩ rãmbdẽ tɩ ka rãmbdẽ. Ade tõnd da ka mi woto tɩ yella. Ad-y sẽn wa n zĩnd n sõs ne-do, rɩ wẽnna ning y bark, wẽnna lebs y karg ne sũ-noog la yam leoogo tɩ y ket tɩ vɩɩmd ne taaba tɩ mam pʋʋs-y la bark wʋsgo. Sãn bɩ ned na n pʋʋsa taab n yeelame ka rao naab ne pʋg-yãangã biiga yembr la sẽn kõ tõnd vẽenemã, yãmb le kelgem la. Woto bala. Tara koɛ be ya yel tʋlem koe. La yãmb nem tɩ wala neb sãn na n kaoosa woto yaa, tõnd gãn tõnd yɩɩnda yembra tɩ b moda zora fo rao tɩ b boonda gãndao yaa, a yeelame tɩ ned sã n kaoos yaa yẽ n bãnga a yõorã zãabo. Wiiw ninga sẽn gũusda bala yaa. Yẽ get bãong. Yẽ la wi kʋdg bala. Rẽnd tõnd sẽn gomdã wala nin-kẽemã woto wã sẽn be zĩig ninga n kaoosã yab vɩɩmẽ wã, la yãmb kelgame wala biigã sẽn goma naaga ne rɩɩbẽ wã. Yãmb menga mim tɩ yaa ninsaal dɩɩb n tall fo n kẽng logtr rɩɩre. Fo sẽn dɩt rɩɩb ninga wã, rɩ-kãngã n gãd fo nug n zã n tɩ wilg logtorã. Fo sãn dɩt rɩ-põasa, rɩ-põasa gãta fo nug n zã n kẽng logtorã ne. Logtr ninga sẽn get n kãngã yella. Fo sãn dɩt rɩɩb sẽn yaa sõama, rɩ-kãng me na wa gãda fo nug n kẽng logtorã zĩig la na n kaoosame. Tɩ fo sẽn dɩt sẽn yaa sõama, bãag ka wate. Yãmb menga mim tɩ rũnna rũnna wã d kɩɩsdme tõnd meng mim tɩ tõnd tɩɩsa biisã wʋsgo, tõnd tɩɩsa wʋsg menga yaa tɩɩm nanda. Tõnd tɩɩsa woto wã reng n yaa tɩɩm nanda. Yãmb ning mim tɩ wala rõa yaa, a goma rũ-zũn yelle. Rõa pɔk yaa, tɩɩga rõaagã mengã pɔka woto wã yaa, b peesdame n yũnug biiga tɩ bii bãag sõogo. Rõogã sã n wa wʋme, a pɔka tɩ b boond tɩ ãma yaa tɩɩm tɩ wala fo zelemdã sã n gãneg rẽgdo tɩ b sã n bʋka n sõog zelem na n tẽg-tẽge n wat n na n ta zaab rẽnd tɩ fo zelemdã. Yãmb ka ra dĩnda tɩ da pa dã tɩ fri tall ya. D ram dat n togsã n wa ne sẽn wa tãaga rõaagã biis n lebg kolg tɩ b rɩ wã. Kolgã me yaa tɩɩm n tɩpdẽ tɩ fo sã n dɩtẽ bɩ a gibend baas kẽer tɩ ra wa ye. La yãmb data yaa men-mena yaa, n dɩta yaa no-noog yaa, men-mena la no-noogã n wat ne y bãasã. Koɛ ka be monsieur Bugma, yãmb kelga d yaaba goama b koɛ la yãmb tara. Bon, n kẽed ne kasem soabã sẽn goma ne naabã sẽn goma, b yaa mam kasem dãmba. Kasem soabã yaa pʋg-yãngã bii wa? Yaa pʋg-yãngã biiga. Togd yaa a tãab soab bɩ yaa wãna soab? A sãn ka tãab soab, yaa naasẽ soab. Donc la yembrã naabã yẽ na yaa mam kẽema. Tõnd ma wã pʋgẽ me yaa yẽ la kasmã, la tõnd sẽn zoa pʋgẽ la yẽ la kasmã. La bãmb fãa wa b sẽn wilgã, b yeelame tɩ bãmb rogame n yã pʋg-yãngã, bãmb ka tõe n tara kibare n tõe n wilg ye. Nin-kẽemã menga tẽngã na n meng wilgame tɩ pʋg-yãngã ka pee bãmb nifẽ. Bãmb dog n mik-b lame. B yaoog n mik-b la woto. B leb n gomame tɩ bãmb tara kasem soaba yembre tɩ yẽ be wo-koaadgẽ, yẽ me n tõe n kɩsa kibar, la yẽ me wa n yẽ a pʋg-yãngã woto. Yẽ me ka bãnge sẽn sɩng tɩ d pʋg-yãngã wa beene. Donc yaa sẽn sɩd wilg tɩ pʋg-yãngã sẽn kõ a yʋʋm koabg la zakã sɩd taame. Ned a yembr n ki, tõnd kaam nin-kẽemã yembr n ki, la yẽ sebrã zugu nebã sẽn gʋlsa, b gʋlsame tɩ yʋʋm koabga la 44 la yʋʋm naane la a kũumã. Bon, la b yeelame tɩ yaa yẽnd n pʋg-yãngã n da yaa rog taase. Bon, m sõsa ne pʋg-yãngã tõog yembr me, yẽ me yeelame yẽ ka tõe n kõ maam pʋg-yãngã yelle, yẽ sã n bao n na n gom pʋg-yãngã yelle, yẽ na n yaga zuri, bala yẽ rogame n yẽnda. Donc rẽ wã bãmb buudẽ wã beene a toka le be, yaa bãmb fãa boondame tɩ b yaaba, kẽer boondẽ tɩ ba kʋʋma ka rẽ, aya bãmb buudẽ wã wẽnd-naabã sẽn wilgã b ka le be. Tõnd tẽngã be wa me kuudg soolmã pa be, mɛg pʋgẽ wã yẽm pa mi ye. Mam sẽn tar sẽn kẽnd. Koɛ ka be, mam sẽn kelg bilf wã, a wilgdame tɩ pʋg-yãngã biigã sãnga a taa yʋʋm 90 n dogle. B ra n gomda woto. Yaa paga. Bi-kãngã rũn kãngã. Fo sã n yã bi-kãngã menga ya ka tõe. La yẽ me vɩɩme. Bi-kãngã me vɩɩme n be bõkẽ. N be bõkẽ. Bãmb taa yʋʋm 90 la zaka, pʋg-yãngã bi-kãngã. Kelgda moorã. Ka rao na wilgame tɩ pʋg-yãngã sẽn kẽnd beene wã, bãmb nan ka tall la n kẽng logtr yire. B wilgame tɩ b wa yika pʋ-zabr bɩ yaa bõe, kelg n yeel soalem koe tɩ b yi bee n wa wogd kaane n wa ra tɩɩmã n rood woko. Tɩɩmã wa n daa rood woko. Zoe wẽnd la ges koe. N lebg n kuli n degem tɩ sãn ka yẽ soaba b na ka paam tɩɩm woto sẽn dɩk nasaar tɩɩm. Yãmb menga miime tɩ Yaa tɩ m wa mi tɩ kee tɩɩmã raab zĩigã, yãmb zĩ woto tõnd sẽn tɩ ra tɩɩmã rood wʋgã kõ yãmb fãa sapʋn dãmb na tɩ bas tɩ kao fifi baa. Wẽnna wogl n yõoda dɩ tɩɩm yee a rood woko n dɩ tɩ bãa kã rao beene. B yeelame tɩ wogde ne wogd n tãag wotone sũ-wãbd ka be be sẽn tõe n yet tɩ bãmb zoe yã pʋgã yaa ŋa tɩ b sũ ne n kʋ tʋʋlge. Bõ, yaa yel-solem koe. Yãmb menga miime tɩ ba pĩnd dãmbã vɩɩmã yaa b keelmã yɩɩda rũndã kambã keelem ba. Tõnd sẽn zĩ a wotone wã, yãmb menga miime tɩ tõnd doga kɩrenga. Tõnd sẽn dogã, b yũnuga tõndo, b leega tõndo n tar hakɩka. Tõnd keelmã yɩɩda tõnd kambã sẽn dog tɩ b rɩk nasaara biisme n yũnugbe. Bõ, yẽ soaba yaa kasem soaba zaman n watame zaman ninga pʋgd sẽn be wã yaa me tog ned fãa maan gũusg ne sɩd togsgo, wala fo togsda sɩd ninga n deeg kukuri. Yaa sɩda, o hay bɩ bas tɩ maam yõng la n be yaa. Da tɩ yeel yaa wakat n zĩnd yaa yẽ soaba tõnd yãame tɩ b yeele tɩ b wilg tõnd ma rãmbã tɩ pag sãn dog bia, bɩ b ra kõ biismã ye. B ra basa t'a yẽsem ma wã biisem ye. La b kõta nasaara biismã. La b kõta bibero. Tɩ b boond tɩ la gi-goos wa. Tɩ b yiis kam fot rãmbã kom bɛd-bɛd fo sẽn yaa soab fãa. Yaa lʋma lʋma wã. B fot rãmbã tɩ b yɛg n ka préfecture wã tɩ ka na yirã n na yel n tɩ yãmb a kɩɩsdb sãn wa yãnde. Bɩ bãng. Bɩ bãng tɩ fo pag sãn dog bɩ ra saa tɩ bia yẽsem ma wã biisem. T'a a yaa wa kãna n fʋ wa. Tɩ bia na n yɩ wa bõndo zãn kita biis kãng sẽn koos tɩ sa wã tɩ b lebg n le tar tul n yet tɩ masã wã tɩ pag sãn doge bɩ b yẽsem. Tõnd me segd yãmb yam n kõd meng. La mam na n dat n yeela bala. La dɩl mam yeela d kell n lud gom kãng wotone. Tõnd na n luda yaa la pʋg-yãng b yãmb gom tɩ pʋg-yãngã goma. Kaseta la woto. T'a kamba gom tɩ yaa kaseta yaa rũndã wã nin-kẽem ninsã n be b tẽnga tẽmsã pʋgẽ wã. Mam pa na n gom yãmb, mam yeela yãmb sẽm nin-kẽemã tara yʋʋm koabg rãnda. A nasaarã sɛb zug sẽn gʋlsa kẽerã gʋlsame tɩ tarẽ ka tarẽ kẽera la tõnd sẽn tɩɩgã, tõnd wa mi vẽenegã yʋʋm koabg 1921 rogmã. Tõnd tara sɛb sẽn ta a yiibi sɛb a tã tɩ b gʋls 1921 la meng mim tɩ kẽer yʋʋm menga yaa sẽn dag n boose la yã tõnd ka gomde. Tõnd ka wa n na n gom nin-kẽem kãng yelle, wa n na n goma pʋg-yãngã sẽn tar yʋʋm koabgã yelle. La m dat n kõ kaset bilf bala. Mam tara m zoa meng menga t'a log tɩ tõnd karema ne taaba lebga log tʋr kãseng menga sẽn wa sẽn ta yʋʋm 15 wakatẽ wã, a zĩnda tõnd tẽngã n yaa n yɩ log tor beene n dɩk mam nin-kẽemã wala a baaba bala. Rẽnd wa n ta yʋʋm 15 wakatẽ wã, a wa yeelame sẽn tall m nin-kẽemã wa wogdgo tɩ yẽ bee wogd n tʋmd la b tall nin-kẽemã t'a b wa yẽ zakẽ wã n wa zĩnda sẽma yibi rasem a tãab la b lebg. Ay, nin-kẽem waame, m dɩka nin-kẽem tɩ sika wa t'a sã yaa log torã t'a a ges nin-kẽemã n na n ges yaa bõe n tar nin-kẽemã la a yeel nin-kẽem yaa tɩ nin-kẽem bas gʋʋrã wãbr yaa la b bas rãamã yũub yaa la b bas t'a b rɩɩb yaa tɩ bãmb pʋgẽ wã bõn-yood n be be tɩ rẽnda bãmb bas rẽnda na ta yʋʋm 15 tɩ nin-kẽem yet tɩ woo lebg n kuli hey nin-kẽem ket n mogda a taba wãbd b gʋʋre. Miu gesg n kõ nina me. La b ket n yũudbrã la nin-kẽem ket yaa kɛgenga. Koɛɛ ka be dɩl d pʋʋsẽ bala kosg ne yãmb yãmb dat n paasa bũmb la tõnd dat n wa tɩ pakat bãnga yaa gilmã sẽn yeela zaman ninga pʋgd sẽn be wã togs sɩda n deeg kukuri. Tõnd na n pa kad bãnga la d sok gɛtba yaa kaseta la woto la pʋg-yãngã be ka-raoog la wilgame tɩ makoroni la b nong rɩɩbo. Tõnd sẽn wa n dabda tõnd da ka mi tɩ yaa bũmb tõnd tɩ wa paam makoroni n kẽngẽ. Yãmb sã n gʋd tɩ kõ pʋg-yãngã. Yãmb maan tõnd bao ligd yaa tɩ b reen dab n data. Wala. La sõsga loogr poore nebã d goda nebã maan d doose n dat n lebg n kẽnga ka-raoogo ne n pʋg-yãngã n bao makoroni n tɩ kõ pʋg-yãngã la mam pʋʋsba dɩl d na n lebg n kẽngã bala masd mi taaba m tõe n lebg n kẽngame. La rẽndame sãn na n kẽngame sɩ sodre dẽnda yãmb da kẽng n yãgde. Yãmb sã n zãma colonie wã yaa rẽnda yãmb tɩ yaa tɩ pʋg yãnga rʋgmã colonie wã yaa tɩ yãmb zĩnd n na n pʋg Ayi ad yãngã. pʋg yãngã zak n da A tɩ lam tʋga parce que yãmb bogdg rãmbã la yãmb sẽn yãgd yɛla fãa aye la. Tõnd ka na n tɩ kɩ wa n loba noa la loaad ye. Ah, bon. Del mam nabda ne ma colonie wã na n tɩ kõ pʋg yãngã la b gos b zɩlemde. Tɩ b rʋge. Tɩ b roge. Tɩ yãmb zĩnd na tɩ na taab. taab n dɩ la d pʋʋs taaba. Woto. Tõnd A yaa sã sẽn kẽer ne bãmb sẽn gom tɩ pʋg yãnga rõgma colonie wã tɩ yãmb dɩ la y looga yaa mam yiika ne m zoa n kẽng beene wã tɩg n ta tɩ tõnd tɩg n kẽer roog wã n pʋʋsa n lebg n kẽng naabã zak n na n Y gaa fa tɩ m dɩk bãng la m bat nebã yẽgdame allo. A koɛɛga be. N lebg n kẽng naabã zak n na n tɩg n sõs be wã ne m zoa wɛ zĩig pʋgẽ ka yɩɩ lɛɛr pʋgẽ pʋg yãnga rugame colonie wã kõ tõnd beene yaa tɩ tõnd zĩnd 25 37 62 90. Tõnd na n paka d bãnga tõnd sok ne yãmb dũn kãngã raara yaa wotone yãmb yãa pʋg yãngã kʋʋma yãmb tagsg pʋga neda yʋʋm waoogl wotone wã yaa bãmb n bãng b menga zãab bɩ yaa naabã Wẽnnaam n tʋm b yel-solemde allo. Yãmb yãmb be kibare. Wẽn la y maasem. Wẽnna zĩig la me yɩtɩ la be. Maa. A tɩ ka tõnd datame tɩ kaoos n yɩ pʋg yãnga. Wẽnna re. La a sã n wa kɩ yaa Wẽnda kɔa ka tõnd yelle. Aye. Yãmb pa ne tɩ pʋg yãnga yaa. A tɩ ka pʋg yãnga yaa pʋ-peem neda yaa tɩ ra soaba ka sũ-kɩ ned ye. Oh aya. Wẽnna tõnd dũnna rũnnã sẽn kiid pẽrem pẽremã d sũ-kiirã yaa wʋsgo d pʋ-toogã yaa wʋsgo d pʋgẽ pa d sɩdba a bilf yaa rẽ n kɩ tɩ tõnd kiid pĩn-pĩn d retmã me ka lebd beene. A tɩ ka d sã n tẽeg tɩrg wa pʋg yãngã sãn tẽeg tɩrga n koabga bũmb na n dogl lame la d sãn ka tẽeg tɩrga bãmb pisoobã menga a na n yɩ tʋʋm dɛka erike. Koɛɛga ye. N pʋʋs ne sõs n taasa wãna sel n paas ka yaa Wẽnna na n yao kaad n dig n na n yao ye. Wẽnna re. Wẽnna yɩ la. Ame 25 37 62 90 manga limona la wotone wẽ tõnd bãnga togs tõnd wo pʋg yãngã n bãnga meng zãab bɩ yaa Wẽnnaam n tʋm b yel-solemde dell b yeelame tɩ sãang sẽn ka yamã tẽng n dãmb tõe n dɩtame na nan tɩ bẽsã wa tõnd tɩ sõa la yaa wa reda yembe allo allo d'accord bãmb nan ka sogl tɩ bi-zãnga yemd tɩ n paasa bũmb bɩ. Ayo n yaa tõnd sẽn tõe n yeel bũmb ninga yaa tɩ neb nins sã dat n kʋdgbã bɩ bãng b meng zãabo neb nins sãn dat n kaoos b yɩnga bɩ bãng b meng zãabo tɩ kʋdrmã yaa sɩda yaa Wẽnnaam n kaoosd ned yõor yaa sɩda la fo me sã n bãng f menga zãabo la kʋdrmã wata dẽnd tõe n yeelame tɩ pʋg-yãag sãn ket n vɩ la nin-kẽembã ket n vɩ wã b sẽn maan bũmb ninga n kʋdgã tõnd sã n dɩk so-kãnga. Gafare allo. Allo, mi beoogo. Yãmb yika laafee. Laafɩ bala. Wẽnna loeed bãngo. Amina. Yãmb bee tẽn-bʋgo. Mam bee Wunde, madame Ouedraogo. Aywa d kelgda yãmba. N pʋʋsda pʋg yãngã zãadba. Ba. Nina kɩ tɩ bãmb me kam zab b zab. D Wẽnna reegd d gosgã nan nan tɩ bẽnsã rãmb wã yaa monsieur André Eugène Ilboudo. N goam n gom ka yaa tãm dat tɩ d tẽeg gomdã. N Pʋgã yãngã wilga bãmb wa n kẽb sɩda nugẽ wã yaa n bãmb da zãsd b sɩda to-to. Woto. Noa ne a kelem tɩ pʋgã yãngã sãn ka wʋma zakã soab kurkure. La a sẽn sokdẽ. La sẽn kẽngd n tɩ soka yeelame tɩ wãn tɩ nan ka yike. Woto. Bɩ yaa y pãa yike ya pagba wãn n tʋm kãngr ned meng zĩnda tɩ fo zomta bãngã na maan allo n bika laafee. N kelga sõs pʋg-yãngã koɛɛga. Yãmb bee tẽn-bʋgo. Tõnd be Wũnde. Wala d kelga pʋg-yãngã koɛɛga yaa la yaa mosã mam yel bũmb tɩ yõ sã n ka wa tɩ soab n bãnga zãabo donc pʋg-yãngã zãam n sõma a yɩ pʋ-peem neda wala yẽ la sẽn kɩt tɩ b rogl n pa woto wala. Ok, wẽna yiki laafɩ. Ami i barka dilli ges ne sẽn zãag sɩda to-to. N wa bii ne a ma. N la zãabã sẽn zã wã Wẽnnaam yĩng zãabo yãmb da gomda n tõnd tɩ yaa wa sʋkb ra yeelame tɩ b sã n mik b ned y sãn na n loobna bɩ yeelame. Pese a sɩda wa n yika bãag tɩ b talla n wa waoogd kaane. B tɩp n tɩp n mak pãng n konge log toaambã kõ tõnd so tɩ d lebg n kule. N lebg n kulã, a sẽn wa n bãngba tɩ yaa yõod bãagã t'a na n põe a yaoolem koeesã, a wilga bũmb fãa yẽ sẽn dat tɩ b wẽlg n maane n kõ sore b sẽn segd n maan bũmb ninga la b sẽn pa segd n maan bũmb ninga. La naabã ne kãsem ninga sẽn bɩ weoog koaadgẽ wã paas ne biiga ne nin-kẽem koasem-dãmb ninsbã sẽn da be bɩ wakat kãnga, bãmb sʋka lame. La wotone wã, yãmb sã n mi zĩig sõsrã, yãmb yeelame tɩ ka na n loog n bas taab la wotone wã sẽn na n maana, yãmb ka na n wa talle pɔg-yãangame tɩ looge t'a yetɩ aye, tɩ yẽ wã yaa bãmb sẽn da gom n deemd n bala, yẽ ka na n tall pɔg-yãangã tɩ b looge. Koɛ ka be. Allo. Wẽnna y maasem. Wẽnna zĩnig laafɩ yiki laafɩ. Ami, ami, ami. Tõnd boond yaa mogd kaame yaa. Faa. Tõnd na n deng maan yãmb menga doa pipipi. Wẽnna re. Tɩ Wẽnna mogd yãmb yɛla. La y maan doag n kõ zaabã pʋgẽ yãnga. Faa. Adama zika. Lebg to ya sugri na yaa ne sugr masã bala. Yaa sɩda. Wẽnna wogl bãmb mengẽ. Me. Yaa tɩ tɩ yaa Wẽnnaam kolg tɩ noorã yaa wook yaa. La gũus meng me n be. Yaa sɩda. Yãmb ne sɩrã maa maan re modã maa kõ tõnda yaa. Yãmb sã n tɩ la woto n ka tuud sã n ningra. Yaa gaazol yaa fʋrla sã tɩ yãmb tara ningr woto. A kõn wẽ kiu ye. Tɩ be tɩ weba a yʋʋmã yi, yãmb weba kãn ta yʋʋm meng la a sãam. Faa. Donc pɔg-yãnga, bon, gũus meng zĩnda be, pʋ-peelem zĩnda beene. Yaa sɩda. D fãa sã dɩk no-kẽn-kãngã Wẽnd sakr poore d fãa tẽ n yɩ woto kɔa. Yaa sɩda. Wẽnna re yaa. Y bark wʋsgo. Mam dag n dat n loka gomdã yembre yaa yãmb pa kẽ pʋg-yãangã roogẽ. Tõnd lek n gesame. Ad yaa kelg sõma, a dabeem n zĩnd bilfu. Ayo, mam dat n yet. Yaa woto yãmb gomda yaa rabeem n tall tõnd bilfu. Dẽ la mam dat n wa yel-kãngã wã yaa. Fo sãn ta tɩ tõnd ta wa yaa, mam pa yeel yãmb yaa tɩ n bao tõnd ta wa yaa. Pʋg-yãngã ka rag n na n yi wɛ. Yaa bõn pʋde b yeta bukr n be yɩngã wɛ. Dẽ la mam dag n dat n wa wa yaa bãmb zĩ-kaalẽ wã yaa bãmb pʋg-yãnga. Mo sã n wɩ n gom tɩ pʋg-yã nin-kẽem noor yaa yũugu, a goam ka yũuge. Nebã fãa yeelame tɩ pʋg-yãngã sãn goma, b gomda tara võore. Y gaa fa tɩ m wa bo. Allo. Allo. Yãmb yika laafɩ. D yika laafɩ, d ka mi yãmb la. Aye, koa y wud ka ye. Wẽnnaam ãn neere. Ba. Tɩ sɩda yẽ a pʋg-yãngã wa, a bãnga a meng zãabo. Ao. Allo. Tɩ a ka rɩt yaare. Bon, d na n pʋsẽ n bada kʋsgo tɩ yãmb yʋʋra la n bada n lebg n wa ba. Mam dat n yeelame tõe tɩ yãmb sã n lik pʋg-yãangã roogẽ, a sẽn yaa pʋg-yãang la ka gũus yaa ka na n yit yeng wakat fãa ye. A tõe n tara wala tʋma laagẽ bɩ zĩig n tʋbsdẽ. A rɩɩs taba, a wãba gʋʋre, a na n tʋbsa zĩ-kãngã. Ka gũus m lebg pʋg-yãangã menga. Sãn ka wala sẽn yaa pagã, sãn dag n yaa n daoa, ka gũus ye sãn dʋʋd y rʋʋd kɩɩrs paadem. M gomda yaa moore n pa zoet tõe tɩ yãmb sãn kẽ pʋg-yãngã roogẽ. La yẽ soabã me n dat n baasẽ bala, tõe tɩ sãn lik y roogã tõe n yaa yũugu. La pʋg-yãngã sẽn gom ne yãmb goam ninga gom bãmb ka yũugu. N pa kɩs ye. La yãmb sã n yaa yãag la yaa bilfu n yet tɩ pʋg-yãngã roog n yaa yũugu, yãmb pa na n kẽ. Doa ninga sẽn ninga yãmba, yãmb pa na n paam do-kãngã. 25 37 62 90 maane woto tɩ na n pabga tõndo tɩ yãmb me wa ne moore kell sõma. Allo. Tõnd me sũurã yaa noog ne yãmba. Wala, sinon hay sɩda yãmb maan bũmb ninga la tɛg yã pʋg-yãngã n sõs ne wã yaa sõma, la pʋg-yãngã sɩd bãnga meng zãabo, a waooga a sɩda, a waooga a buudu. Rẽnd ned sã n yã pʋg-yãng sẽn sɩd ta woto, nin dat wakata yaa ned sẽn sɩd bãng yã buuri, b waooga buudu, b waoog b sɩda. La yaa ned a yembr n da gomda tɩ rũnnã pagb, yãmb mengã ra yeelame tɩ rũnnã pagbã n da rat tɩ fo lill menga. La m da kelgda savan yibeoogẽ, pag a ye sẽn ik sʋʋg n kolga sɩda tɩ d sẽn yoore. La mi tɩ yã wã pa yel bɩ dẽ wã. Pagã n kodga sɩda wa. Pagã n kodga sɩda yibeoogã bala m da kelga. N dat yʋʋm koabga n yɩ to. M yʋʋre y tʋʋmdã buudu. Dẽ wã yãmb sẽn yãan na-kẽner ninga tɩ nebã zĩ n get tɩ yãmb segd nebã, tõnd sũur yaa noogo. Wẽnnaam kaoos yãmba. La Wẽnna ning y barka. Me. N bee gesg woto. Wẽnna malge. Bon, mam yẽ zoe maana n dɩka alkoore, mam mim tɩ yãmb na n tũu kẽe. Pʋg-yãangã be zĩig nin-kẽem be zĩig ninga yaa tõnd tũuda be kũum bala. Pʋg-yãngã ka le nong saga, pʋg-yãngã yama laka sagba. A rɩtmã koroni. A rɩtmã koroni. Dele mam yẽmba kur ne pak zoe après 5 kilo wala. M yasa pʋn neda yaa m na n yeela maang rãmba yaa tɩ b bao koeemsẽ wa tɩ b tɩ kõ pʋgẽ yaa maang rãmba. Eh, 25 37 62 90. Allo, dele tõnd ket n kẽeda nebã bãngẽ wã. N ye. Pʋg-yãang sẽn tog tõnd bũmb ningẽ wã ne tõnd mengã, allo, ne tõnd mengã rũnã vɩɩmã yaa zĩ-bʋg la b sẽn tɩ tũud taabã. Fo sẽn na n dɩk ned n kõ ned yaa t'a soaba tɩ rɩk fo wa zaka soab sẽn yaa sɩda yaa n zãad fo wa a biiya tɩ yãmb meng wilg tɩ sã n wa mik tɩ yãmb sʋka ned a yen na n loga yãmb na n tũud taab n loga yaa. Allo? Oui, eh, tout va direct. Eh, direct. Ok. Voilà, papa, bom tu. Yãmb be yɛ? Tõnd be yũuna ba kãng soolmã. Eh, bog yãang yella d yãmb pa kelgra bon yãmb na digda tõnd lebg n wa yã tɩ bãmb na zoma sõsga zĩng rĩngr. La yãmb neem wɛ wala bãmb yeela yaa sã n ka pʋ-tẽer sẽn zĩndi tɩ b nin-kẽemã sẽn wa n na n bẽeda a yõor bãaga tɩ b sok nin-kẽemã tɩ nin-kẽemã gom n welga ka gũus nin-kẽemã rag n na n talla a pagã. Yẽ yaa vẽenega. La pʋ-tẽerã sẽn zĩnd tɩ b soka t'a gom n pasa. Nin-kẽemã puusa a noorã wa. Bon. Yaa sẽn puus wɛ wala b ra yeelame tɩ mam sãn na n loogame na n zãmb paga tɩ fo wa ya pɩrɛ na n loogo tɩ buud n soke sã yaa yãmb gom na woto no yaa bũmb na n tõog bɩ vɩ na n vaalame tɩ be tɩ no tɩ yaa reem tɩ bãmb da reem. Dẽ la m yetɩ pʋ-tẽerã sẽn zĩnd tɩ b sokã. Pĩndame ra gũudame sãn pa na wa dɔtb sẽn da sɩd ka sʋka yaa yãmb bũmb nin-kɩɩmã rũndã yaa n kul n ka gãan tɩ pʋg-yãngã pʋglgo. Allo? Yei, aka tõnd dat n bao tɩ b pʋʋsa pʋg-yãangã bark yaa tɩ pʋg-yãngã yɩa tẽesɩdg soaba. Wẽnna wogla yõorã kõdɔ. Ba. La ning tõnd me koamba doose. Ba. Tɩ pʋg-yãngã tẽesɩdg soaba. Aywa. E baraka bon kelg sõma. Nge. Tõnd be ya fẽ kaane yaa. Tõnd taoor soaba kõoso tɩ tõnd ne talle sõsga ne nin-kʋd-kʋd wotone. Nin-kẽem yaa tɩɩmdɛ. Tɩ bãng bũmb ninga sẽn bãmb me sẽn tika soaba n maana wotone. Woto bala. Ka pipi sõsa tõnd tɩ na n dɩk kasɛt n kõ yãmb la woto ye. Woto. Tõnd datame tɩ nebã maan tugl la b kelg nin-kʋda goama la b mak tũubu bãmb ka tõog n tũ. Monsieur. Watame mam tɩ sõsa tõnd tɩ sõsa ne yẽ soaba na yaa sõsg sẽn temd n wata wẽnd yel sɩda tõnd tɩ sõsa ne nin-kẽemã ye sẽn tar yʋʋm 25. Nin-kẽemã yɩ sod-da kʋrde. Nin-kẽemã nasaara n da bugrã wʋn kõ nin-kẽemã fãase Saint Étienne 1945 la b ra bugrã wa n kõ nin-kẽemã 1945 n tã rũnã ya yʋʋmã wãna. A paoodme. A lima zabra wakato wala nin-kẽemã wẽ zab kãnga tɩ na n wa kõ yẽ soabã me kaseto tɩ ges nin-kẽemã sẽn a sãn kẽ yɛl ninsẽ pʋgẽ dug n tɩ yi wa n bãng tɩ bu-peelmã a yaa tɩɩmã ka sɩng ne n tõnd wa ka na n baag ne n tõndo. Yaa woto bala. Dẽnd sogle yaa tɩ yẽ soabã me yaa bũmb wata bugrã wa raame 1945 yaa noe yiibu yaa ko-sore yãmb mi ko-sorã noe yiibe woto b gomame tɩ tõnd sokame bugrã wa ketame tɩ b tʋm b yagenga yembre kẽ dɩk bugrã wa wilg. Donc 25 37 62 90 yãmb tɩ n paasa bũmb pʋgã yãngã me kure ne tõnd na wa kɩsa yãmb tɩ zãn tɩ mam sãn ka tõog n kẽng tɩ be tɩ kõba. Sãn wa na n taaba. Voilà, yãmb tɩ n paasa bũmb bɩ. Aye, mam na n paas yaa sẽn gomda a yet yẽ pa gẽ toal doogẽ yagẽ same toal doog yãmb sã n ges bõnda sẽn manegã a roogã poorã. Doom be be. Me me t'a yetɩ aye yẽ pa tõe n yiis yẽ na n tɩg n be wa yaa pɔg-kõore pɔg-yãng la zak pʋg bala. Donc yẽ na n yĩnda zakã pʋga yẽ pɔg-yãng ka tog n tɩg n be yɩnge makame t'a na kẽng roogẽ wala aye pa sake a sũ wẽnema ne a rooga woto bala. Me tɔl doog t'a yeta ka kẽng. Aye, ra pa kẽere. Monsieur Sourde, koɛɛ ninga tõnd tẽ wa bɔra ninga tɩ d pas ne taab yaa moosã sẽn zãad pagba to-to la mosã n paamd pagba to-to la sẽn na yɩl n tɩ moosã pagb ne vɩ ne pagba to-to la sẽn paam pag to-to tɩ d gẽes n bãnge. D na n wa yẽ na n yɩ gom-bul toore. Woto bala. La d sẽn wa ne yõ yaa wa tõnd tog sõsga tɩngr kaan wã be zãma ninga pʋga tog sɩd sẽn tõe n yɩ sabab tɩ f reeg kukuri la dẽla tõnd me mi n walem bilfu. Ayo. Pʋg-yãangã wilga bãmb zãadb sɩda to-toone wã yaa pagba wã dũnna n ket tõndo nina yik meng tɩ yaa soaga dũnna arzũm woto wã zaka soab na zom soaag n bala. Ay tɩ nina la raopã me tẽeg n zãad pagba. Tɩ fo rat n maan yʋʋm koabga. Pagba me zãad. Na n yɩ to wɛ tõnd wakata linga tõndo yãmb koe baasdga bon yaa yãmb koe baasdga tɩ bãmb wa pʋʋs buudã tɩ tɩ pʋʋs taaba. Ay mam koe baasg yaa tɩ pʋʋs yãmb bark wʋsgo BF1 taoor dãmbã n sɩng ne b directeur la b tʋm-tʋmdb fãa gilli pʋʋsdb la bark wʋsgo ne bũmb ninga yãmb sẽn waoog tõnd n kẽng n tɩ sõs ne tõnd pɔg-yãanga. Tõnd tara tẽeb tɩ pɔg-yãangã sẽn kõ doos ninsbã wã doosã na n yãage la roogã na n kell n fɩɩgame la a tall pãnga n yɩɩd wala rũndã rũndã sẽn be pʋʋsdɩ la barka. Amen, amen, amen. Ay lʋr sã n kũmi wall le kũmdame la ned pʋg-yãangã n ning doosã wã ne sik doosã neb nins sã n nong b nin-kẽem la b zãad nin-kẽemã bɩ pʋg-yãangã doa sigbrã n bala. Samdi sɩdl yaa ka la tõnde na n yalse na n gosa naabã wẽnnaam tɩ b galgd zamaana bãane pʋg-yãangã ning tõnd doos ninga wã d na n gosa wẽnde tɩ pʋg-yãangã zɩlemde a piu Burkina Faso wen-vɩɩsa a naase tɩ tõnd ka la wĩirã woto n bĩngi naab rã n wa rata wẽnnaam leb n kõd wakat sẽn wata.